Maiga y'umuci obosongo kumurekerwa ase bikore byokubora kubora ndi comment kana wasubiti kuria rero ikiumbikiria community policy ni banyako bakorwa igikuru ni bara kunyako bakora kiri bakunyara konekinga omorembe no kunyako bukwena ase umuci obosongo nabo igo ase ensemwende murayi Dr. William Samuel Ruto ni ganye ko bagakuigora ase entunde ya kabere umurubiri onyota kabwate iganga y'ugukonya abasaye ane mono bari bataranyora imirimo gose bari batanya tuko babako igendereria amona masomo abaguchi college ogensemo area siasa uyore umurayibika makirya DCP rigati gashagwa ni ganye ko bagakomocha umurayibwense naigo ase anyako bakawika county area Nyeri nigo eburaburu yanyako bagiye kwene kigwa kinsemo echo Chinga kichingiana ndumwachi moligeria ande onsia suri kunyaka wingo kwariga ngocha SMS ite mangana mayendi tunyaka otugusanga tuimanye alianya ko bakagutwikira igitasinike kya Amazing Voice of Victory iriane ni gonkoro kwa Hesbon bosire to kuyachaka kuru ase ubugatagatibu muci obosongo maiga y'umuci obosongo kumurekerwa amone bikore byo kubora kubora ndi comment kana anemono chinga kicho moiga bwe Christmas amono mwaka omoya moya kerugo bwe kyombekeria getenerete kose kyombekeria community policy asiri tamasi wa onsare nigo anyereko bakawe sokya nigo kwerera nigo barachikunya nigo kwerera ase musangirikano nyante ko kubareta amo igati y'abateneneri boborendi ime county ya Kisii asikiri banyete ko bakonyora nga igati y'ibintu bikonya ko bikorera oborendi kubora ime county ya Kisii no butumikibwa mariogo y'ubutindu okuonia ibintu biryanyeri ko bikoyubwa ase amagori ainse aibo go kondisia abantu chinyomba batamanyikaniti sobo nga ibono ni kwanya ko bakurwa igekuro igetindi ayo kuboria serikali abana inchi nabwo ikimbiya community policy banyako bagocha amo banyareko bakobwate nabuna inchira eyamoju kwirania oborendi ase umuchi obosongo amake maigaye bikore byoborendi kumurikerwa ime y'umuchi obosongo iyo tu ajire ko replace igora parts quality ito ya salekire the last 1 month ekyombekeria community policy bakubwatena amoni byombe byonse bikonyako bikuikania oborendi ni kubanyako bakora egikaro nabo igokurigia chinchira nabo igokurigereria injera ki oborendi bwanyariko bokupora ase emochie obosongo twakote meeting na stakeholders once security counting community policy na nyumba 10 tuabekerenga kituta tukoja kora patrol oiko igati y'ebintu biryanyako bikoirira oborendi kubora ase omochi obosongo yobotumikibwa mariogo yobotindu anemono ase ekegori egeke abantu bari bakonyarako bakugura ebintu biri gutumika estima gose electronic ase amagori ainse nabo igo nugutamanya abantu bakonyarako bakominyigwa ase chinyumba cyo kondisa tuatebetia county commander na commissioner they are aware lakini tuangalie bichane binge bikoga ni bera manage pipi na bari batatu bane na bagwa kabanta bemioro then ambene ebe ko Nyamira county na abande bakuru abange bari suneka na timu ya gatatu na abana to kunga street boys ba bera ba 15 so bone kare ba nyuri nya sole chine madawa ya kurebia na bego bidding abasoka bari gendagera ndubwa de timu ere Uhuru Plaza na Market Plaza amangana chisim ivono watu anare ground twale watanga serikali anane ingiria mangana yo those boys bare Market Plaza na Uhuru Plaza bachunguzwe egere ntuma ita bande nyo kando na ntuma isiba ko tibokwa ate baya bande paka nyombe cyo nabazi machine cyo kore binte bi igo nare gukwana asingencho y'abantu baitwa bera bakomia yo tware ko ligenchera tonyaka batoko chama abantu bamento gusiminto etinyaka batoko bwatana na ligisi etinyaka bakora ka yo tware security chama ne manna bonya biasara oyo taneta bana biasara ntomo manyi biasara tane korangali mukutano akwanira abantu bana biasara mbende nalgo tebya abantu baita babwate chinyomba bakondisete manya muntu gyo kondisete chokombo enyombo yomo
otuka iga kera koreta abandi yakoreta abantu abandi baje kurara chinyomba bakomanyeka ng'ambara byamenyete na borobo ase engirenga mune ine yagari yachangire oboi because abandi akero bagocha igo turi komanya yoromu yoromobe noro Oigo nigo banyariko bakuria eira nigo baratukunya ko bagokora umusako umutindi buna enchira eyamo yo kwenekia omorembe no chikunyara ko gukwirana wanjirana una mona bana makebaro bara under 18 tutatu kwanire tutatu chako musako tukubwatarana n'abantu baitu be county abana bitatu bairane chinso babande school chegoyo aba banda manene bagore kwena baruko bwa chinso bamanyete town abakuru bwari bairane kabanyome igo ekyombekio gya community policy Kenya ko bakigwakirwa mbuya muno ase obotuki Kenya ko bakekora nabo kwenekia epigipigi ya nyara ko bakegosira mbanya tuko bakonyebeka biara nabo gokwirana ase omonyene kandi bakamubwati bakamubwata uko tamane epigipigi lakini bakamubwa isenga njonde barenge utuko bakamubwata kuri epigipigi lakini no mwisho ya karaki epigipigi kare katoka twere ni rimbi yamane kyagere epigipigi kaya to gatia ikire ase mojibo songo atokane aba bisaba ngambia mono asega sibakolete andende igoro yo webyo weje pigipigi na bakolente ne chande menge kyara dende akora nyoro umwana ochire koiba onyoro itiru so sambiru kwanya kora umwana okorere bobe lakini rene wikomanya ngana magoso yo koiba bono niko banyariko bakurwa okuburia gochi ase serikali enyariko bagie kubakonya nabo igo abana inchi banyariko bakubwatirana buna enchera eyemo yo kubeka omorembe nabo igo kwerania omorembe ase omochie obusungu ase pare ya Nyankongo to Wilspark ando chitanjita kereko be kwororo uno musimi wa kibagendi ata tubika security right esenge njigo sunte kiabeire abantu bachandegete una njomo kacho Nyankongo nondo tubwato bwoba ando especially nyoro botuko katosoka botuko ntubwati fabio gosoka botuko asenge njito joje ntubwati none mbure kare tu especially makori me amatoba the problem tubwate ne likera abantu abakonyore bare ne chipigipigi ne tuto namagoro interact finance oso muntu kakrete muntu utari muronge oso muntu naro utamete because yo bwari boiranire kaindi report yo mwasha chief report yo bakumi report community policing tonyo report itomanye muntu yo noiranire abantu baitu bagusi to batisi abantu ba security to chamo elina lyo marembo ranyaka bagokorerekana ingol poteria MSI ya mangana maya kuru aso bugatakatibu muchi obosongo iria neni gonguru kwa Hespon Bosire Oigo abantu bamenyete ase ebinyoro biria bya inyenya nabo igonya bongi bikonyako bigotoka egwadi ya sensi ebunge yabo getutu cha Chenot egotoka account ya Kisii igabanya ko bagweso kenabo ko momotia omwe MCA bwensemo iyo nabo igo omobunge bwensemo iyo asoko bataro seria epara iyo banya ko bagoteba nigo epari iyo yanyara ko bakego kwama egento keirere amagendero kwira na maiga ase ensemo iyo bono niko banya ko bakuburia abarai banya ko bakonya chinga kichiga muna enchira emo na barabanya ko bakwenyorera ibintu binde biranya ko bigukinia amagima abo ne bana abana banyore chinchira bakonyara ko baguchira chiskuru gakoro kukio ng'anyo sensi wodi epareye yabeire gokuonwa matuka kurumageka amaene ntuana korra matokeo na baba gambi bakobe ku montote banganchore imbabekere mongakere chikura mbaroserie para mbaroserie amache amaene ntuana korra kende imai gabo bari abantu bari bono timasembikingo turarukane bari muna bari ngumbugarie bari ngumbugare nto kabungumbuga iga lakini pare ne bwente akora ego join chose paka tombo kengumbu yes tuatumire several times na ntu mane temna tu maneiga lakini bantu mana akora ki Rasti mile ya irua bantange bonsipi imato ligesunte egesunte kenyene ingiye kogera guatane nire kenyureke ubwate binyuruge tokogenda no kogenda iga atari guoja ndege o agago era guita igurane ndege gago sinu tutakeke no gijikura oko bantu gwikiri ndege kagero muranje twarerira matuka matambe tokonywe pare nturanyora bokonyu bonde abagambi nabo bagoswa nande baruo bono iga pare go yabegetwe egasa inigwa korwari junction moino esoke nyabonge eyende esoke kiong'anyo echikobwate main road eria kogenda gochie school amaene nonye na abana baitase taiyo bagoetera ekere banyorirwa ase ng'encho para tekortiki
Lakini ntu twachandikire mache ntobwati chinsoko chiakure muna moroche ensoke eye tebwati mache mogende ensoke ndere matali ase nkobucha lia magati bona ara asirire otogoitana rocha abakungu ne ibuyu tochabokia muna bona moroche embere gato omwana gakinchande getenkorera nche nare gosaba simbo minto tata omwana oito ntu naye riso lieito naye toroche muna twetinga chiswenta iga naye omosacha tutam para andambara abatanyita gitimite yabire njera bagote bangi pari yige kolemu ngutugulire imite yabo intuntu tagitimite egentu tutagitine para chibugato boko nguna bunde tari konyara kuroje oroje bunda nabantu ngagitora roje chingiti cyarumira abana muroje tomenyeta tometuro sana ini chingiti cyarumira abana abari bigwera abandi nyagitari bakari epareye ntoko teba ng'omuntu narororo utagete gotenga epara teta utagete kono omugambi ori nero utagete abwatererie egera abwatererie tatokorera bono ngese epara ni tutogo bakwanira mang'ana epare yaito sabari nyinge twanyikwani sabari nyinge lakini mwambi taratokonya take hit yo koraki yo gobwati epare tora sekwenda goche bona bekwamirita nando mairoche election ngoikere iko pare teragendera tukumbira ndigo yoyo koira naendero koira ati konje korominega chinga kikware gotokonya mbono naende chinga kikwai koire getambokero mbono anyetari bono omo governor bwe county area ya Nyamira omoske amoski muminyaribo na bwo omo waziri otenete amache imeye county yo moske John Matiangi niko banyara ko bagochakia gose kubeka abisi ekamiti enya rasikunya ko bakigutinira amache ime county eyo ane mono imanyekante nganya wasko ime county area ya Nyamira aiganiko agocha egeke chingaki county ya Nyamira nyanya ko bagikwirusia ase obwamo ne county ya Kisii na boigo committee eyarenge eyemo yokoru amache ase chi county echo ibireka okwana ekerekyo mugavana bwe county ya Nyamira niganya ko bagakuria eira na boigo kuburia committee yo banya ko bakwanike ngo bekabare emeroberio emekani yo kwanike nga abantu be county ya Nyamira bakikonyara ko bakonyora amache amarabu na igo banya ko bakurinda amacha yo buna enchira eyemo yoko igenderia amagima abasanya ko bagakurwa egekuru egetindi ndegwensi uraje kunyara ko bagakonyorekana amona mamocho yo kuiba amachi ni garaje kunyara ko bagakwimukirwa egetambukiro egetindi kerichiko amaja ndi jinse mocho Nyamira amaja maya abantu bakonyukorwe tabu tayi bagukoberi amaji amaje boronge kiro mondo omobi bwa amaje asibwe timbaza ko naba my brother naba ningo oyo koiba amajo ino mobi gango mondo gorusbe somoboko tigabe kwekobako yo manya boigo nande ba prae boronge babe connected ya maje ba kana chimita timati about na vera make a decision ego smart meters na vego oko historia yema maja kwando chestate na boko manyangaki abantu banywa macha ayane ngayache not a case unatoa bwata nyawaskeye 70% ya maji igazile to jinsa go is the responsibility ya kilo Nyamira I make sure ngwa kanara maji ne neighbor yangu kanara maji na irutora nyago expand the network abantu banyora maji amange amaya na ndaraibo rero kwa kabela mukalo wasko lakini tokanyora na yota na iri Nyamira ye kagera to take a decision yo kora separation asege songo ikorokwa divorce odi yere mbonda ndi kiagara na international 10% are allowed seepage we can allow that but not a case problems that we have across different water companies is the issue of old infrastructure. And sometimes this leads to a lot of leakages, but also when people are not genuine, they start doing illegal connections, then it becomes a problem. I think
as a board going forward, the first thing we need to do or focus on is doing mapping of the areas that we have in Nyamira, both rural and urban, and make sure that we have the right populations that have a demand for water services. That way you get the economies of scale. You get who is willing to be connected. Tugotikana amo na yukuru ase county ya Nyamira nigo kumnyake wika ase county iria Uasin Gishu abwasomora ibwense Dr. William Samoei Ruto nyako baga kuigura ase entunde ya kabere omorobiri onyota yurati kunyaka bago konya abasai anemono bali batagendetie amasomo abagochi asikore chinabo gochi university ka ukwana ekerekyo mora ibwense niganyako baga kwenekia abasai abase kunyana ko bagotumeka chibesa echibuya nigo chirachi kunyana ko bachiko bakonya. Kwa hii program ya Nyota kuna nafasi ya kufanya biashara, kuna nafasi ya kufanya biashara yako ya binafsi, kuna nafasi ya kufanya biashara na serikali, kuna nafasi ya kupata skills ndio uweze kujisimamia na kufanya kazi yako mwenyewe. So mimi nawauliza nyinyi vijana wa taifa letu la Kenya, take advantage. Kuna wale ambao hawako hapa na ni vijana wetu wa Kenya, and they are as deserving as you. Mimi nataka niwaeleze, they should not give up. Hii program, vile hawa ndugu zenu hawa watatumia hiyo pesa, mukitumia hiyo pesa vizuri, mutapatia nafasi our stakeholders, watu ambao tunashirikiana na wao, tuweze kuweza pesa hiyo mara ingine na mara ingine, ndio vijana wengine wapate nafasi ya kufaidika na usaidizi kama vile nyinyi mumepata usaidizi. Mimi nawaomba kwa heshima kubwa, please use the money that we are giving you properly so that you can qualify for the next phase and you can assist us make a case for the next cohort of young people to benefit the same way you are benefiting. Mnanielewa? Mnanipatia hakikisho jameni, mtatumia hii pesa vizuri? Mnanihakikishia ya kwamba hii pesa itatumika vizuri? Hamutacheza nayo kamari, hamutanunua nayo pombe, hamutalipa nayo fare ya kwenda kufanya ile maneno. Ama tunaelewana namna gani? Mtatumia hiyo pesa kwa biashara? Hebu nione wala wanasema tutatumia kwa biashara, kila mmoja wetu, sio? Yenu ni ya muhimu sana kwa serikali ya Kenya, kwa wazazi wenu na kwenu ninyi wenyewe kama vijana wa taifa letu la Kenya. Mimi nataka niseme kwanza kwa kila mmoja wenu, pongezi. Tulikuwa na watu walio tafuta nafasi hii. Mumesikia hapa tulikuwa na watu 88,000. Lakini wale wamehitimu na kufika hapa ni watu 9,500. You people who are sitting here, I want to say congratulations to each and every one of you. Boygo ketotikarite ase county ya Uasin Gishu ensemo yende umuraibwensi ni ganya ko bakakomochia bari bakunyara ko bagopinga eserikali asikiria nyere ko bakagoteba ni kubatabwati achende ndi yonsi yokoswa eserikali ekuburi abakenya bagendera kumwa okoboko nabo igochinga ki obocho bwa kunyara ko bokuiranirwa imiensi ya Kenya bandike ngankubika bare abarai abisi babwate amaroro yoko genderia Kenya bosio nabo igo asagende kwakira enkwana yaye yokora insi ya Kenya kubwikana insi entenengu area Singapore. Kenya hii iko na propaganda nyingi. Kuna watu wengi hawawezi kusema vile watapanga vijana wapate ajira. Wanasema ati watapanga vijana vile watapiga kura. Sasa mimi nataka nikuulize wewe, husemi ya kwamba unapanga vile vijana watachaguliwa? Hapana, unasema wewe unapanga vile vijana watakupigia wewe kura.
watakupigia wewe kura ndio wapate nini? Kama mtu amekuwa uongozi miaka 10 ama 20 ama yule wa 40 na hana track record ya kufanya kitu yoyote, sisi tutacheza na kamari na mtu kama huyo? Ati tufanye siasa ya guesswork? Ati pengine amepata ujuzi hapa, amekuwa mwerevu all of a sudden? Hatuna time ya kupoteza na watu wa kucheza karata ya pata potea na guesswork. Kama wewe unatafuta kura ya mtu, give him a plan. What is in it for them? Wewe unataka kupigiwa kura na wao, nini yao iko kwa hiyo kura yako? Na wigo iburaburu ni ganya kabagie kwene kiwa ase county area Nyeri abo asumurai bw'ikiama kya DCP na wigo oringe omukonyi bw'umurai bwense Geoffrey Rigati Gachagua arengereri gukikwanira abantu bensemo iyo na maiga yaye nigo abasaye abo babwate kinungu banyako bagoserwa egento kirira umurai yo gukonyora libaga na wigo gukwanira abantu bensemo iyo kaukwana abo ritangani Rigati Gachagua ni ganya kabaka ukwanira abakachi gosaba menyi be county area Nairobi asikiria nyako bagakomotia serikali y'umuske William Samoei Ruto egote banigo abwateri bagari giyari guchikunyara ko bagakurwana ekerugo kyobora ibwense egokone kinga omura ibwense taguchikunyara ko bagakwira ekikura ase entunde yende ya kabiri. Tie nafasi ni kuwe rais wa Kenya wa 6 katika jamhuri. Mtanichagua? Wangapi anasema Rigiji anatosha, Rigiji anatosha? Na unajua mimi huyu Kasongo, mimi ndio kiboko yake. Na huyu Kasongo mkinipatia nafasi, nitamkimbiza kama baisikeli ya kuibiwa. Unajua tulipata hasara, tulienda harusi na gari ya mtu mwingine. Kufika kwa mtu akatuambia tushuke. Sasa sisi tumeunda chama yetu ambaye tutatafuta nayo serikali, ambaye itakuwa na wabunge ya kutetea nyinyi. Chama chetu mpya inaitwa DC. Akisema mambo ya Singapore asijibiwa na mtu yoyote. Mimi nataka akiongea mambo ya Singapore tunamchekelea. Si ndio? Mnajua kucheka? Mnajua kuru ase enseme yuningo kuirukia wika county area Kakamega abwasto mugavana bwe county Fernandes Barasa anyarako baga kuporia morai umukoro bwense ya Kenya muske Uhuru Muigai Kenyatta anyarako baga kuru amaskani uche asumurai bwense Dr. William Samoei Ruto asikiria anyarako baga komoja chingaki anyatako baga kobera abisi emiaka 10 nigo abantu bense meyo batanyorete moroberi onde bwensi bwa magendero abaigo ase ensemo yaye umubunge bwensemo area Rugari mubunge Nabi Nabuire niga anyarako baga goteba nigo baguchikonya ko bakwa okoboko serikali y'umuske William Samoei Ruto chingaki obochori obone brach kunya ko bokwiranirwa imeyense ya Kenya. Yule ambaye alikuwa rais wa 4 wa Jamhuri ya Kenya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, hakuna project yote ambayo unaweza sema aliacha hapa Kakamega. For the last 10 years kuanzia 2013 hadi 2022 we don't have any national project ambayo Mheshimiwa Uhuru Kenyatta aliwacha hapa. Na yeye alikuwa na nafasi bora ya kuhakikisha Raila Amolo Odinga anakuwa rais. Sasa yeye alishindwa kusaidia Raila Amolo Odinga kuwa rais. Wewe sasa you are a former president. Mimi nataka kuambia Mheshimiwa Uhuru Kenyatta ya kwamba as a retired president of the Republic of Kenya, ni vema uheshimu uongozi wa Daktari William Samoei Ruto. Yeye ndio rais ambaye ako hapa. Sisi kama wabunge wa kaunti ya Kakamega na wabunge wa kongamano la wabunge wa Magharibi tulikaa chini tukaangalia mahali nchi hii inatoka na mahali inaenda, na tukaamua, nyinyi watu ya Lugari niambia mnataka maendeleo. Mliniambia hivyo? Sisi tuliamua tusimama na Ruto 2027. Ikiombekirie kunyaka bakikwegerera obwane bwa banyagitari imensi ya Kenya anamona banyagitari ki dentist
KMPDU ni gobanya ko bagweso kena bogo kwa okoboko engana mwaziri bobo chenu edendu aranya tukobaka kubwatukari tukorigoro asikiria nya tukobaka goteba nigo abanyagitari bari bakurwa chinsi chesko batatu kunyako bakwegwa ribagari tangani asikonyora emirimo imensi ya Kenya gento gikwirira abanyagitari bare somerete nabo igubare abakenya bakonyako bakonyora chinga kichingo nguse kutanyora emirimo chinga kibakonyako bakuria kubwatikana bari bakurwa chinsi chesko nigo bakoyegwa emirimo eyo ase ligoriria inse nabo igo banyarako bakwira amabaga y'abakenya y'emirimo. By paying them low wages below what has been negotiated in collective bargaining agreement, these facilities have institutionalized a system we can only describe as modern-day slavery. When hospitals prioritize profit over professional integrity, the consequences are devastating. The ethical decay witnessed in recent organ transplant scandal is not accidental. It is inevitably outcome of institutions that disregard the dignity of the workforce. There's something called the anthropology of healthcare. We are the ones who come from this country. We know our health-seeking behavior. We know when somebody comes and tells you that nasikia joto or nasikia kichwa inauma, we can interpret how our people speak their language and how they communicate and how they are health-seeking behaviors. We have to either choose, if we want to train our own, let us train and absorb them. Or if you want to get foreigners, then stop wasting the lives of these young, bright people. Wanchumo ligeria kubwatikana amonoroboti uruno nguchikunyako mgunyakira umusumari amangana mayaku asigita siniki ya Amazing Voice of Victory kubakira mbuya mono asibari butwanya kwa tukubwatia nabo kwani kingo kwatore amangana ya asinchira jubo ikanu wikachinga kichinde riana nigongoro kwa Hespon Bosire.